Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ɣur-wen, akken ad wen-id-nawi srid akini, tikkelt akini di Ḥerruza. Ḥerruza i d-tettwalim akka deffir-i, d yiwen ubrid i ifetḥen tineggura-yakini. Donc, c'est une piste, dihna di Ḥerruza. Ɛeddaɣ-d syina, ḥewseɣ-d, yewwet-iyi-d ubeḥri akken i tlaqa, tefsut, d lɛali-yawen ad terzum ar dihina, ad telḥum akken leḥḥuɣ nekkini. Ihi, akkagi s lferḥ d ameqqran ad wen-d-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen n wayen i d-yellan ass-akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad d-nefk kan l'essentiel n wacu. Tamezwarut, ad d-nawi ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ass-agi tella-d yiwet temlilit n leɛḍil gar Relizane akked la JS Saoura. Terbeḥ la JS Saoura di Relizane, sin yiswiyen ɣer yiwen. D ayen i tt-yeǧǧan akkagi tura tuli ɣer wemkan wis sin, wis tlata. Nettat akked Lmuludya n Lezzayer, antad sɛant 36 tneqqiḍin, donc la JSK tuɣal-d ɣer la quatrième place. Voilà, malheureusement, mazal llan des matchs en retard. Tamezwarut yella-d yiwet temlilit leɛḍil gar CRB akked Lmuludya n Lezzayer, anta deg umekwan amezwaru d wis sin. Bien sûr, yiwet deg-sent ma rebḥent-tt, ma d CRB ad taẓ mliḥ ar zdat, ad taweḍ ad tesɛu 45 tneqqiḍin. Ma yella d Lmuludya ara irebḥen, ad teqḍeɛ ciṭuḥ CRB, ad taweḍ ar 39 tneqqiḍin. Ma ulac, ad xedment, ma xedment match nul, nekkni, la JSK, ça l'arrange akkenni, bien sûr, ur ttbeɛɛident ara aṭas ar zdat, ma xedment match nul, i axir, c'est le meilleur score, CRB ad tessiweḍ ar 43 tneqqiḍin, ur tebɛid ara aṭas ɣef 35 tneqqiḍin n la JSK, ma d Lmuludya n Lezzayer ad tessiweḍ 37 tneqqiḍin, donc snat tneqqiḍin gar-as la JSK, ma xedment match nul, hein. Voilà. Mais diɣenni, l'hypothèse nniḍen, d akken la JSK, dɣa Lmuludya n Lezzayer, nettat ad terbeḥ timlilit-ines, wa ad tefrini CRB, ad teqqim di 42 tneqqiḍin, nettat ad tessiweḍ ɣer 39 tneqqiḍin. Donc, akkenni, la JSK ad teqreb ɣur-sent i snat. D acu kan, tella la JS Saoura diɣenni, ula d nettat tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil akked Biskra. Donc, ula d nettat, ma terbeḥ timlilit akini, ad tessiweḍ ar 39 tneqqiḍin. Donc, la JSK attan tqerreb ɣur-sent i snat ar zdat. Voilà. Ttwaliɣ di Top Chat ikcem-d Belqasem, lɛeslama-k a Belqasem, lɛeslama-nwen, wid yebɣan ad d-kecmen akka ama srid, ama ad walin la vidéo mbeɛd. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ par rapport ɣer temlilit akini i d-yellan gar la JS Saoura akked Relizane, terbeḥ la JS Saoura dihna di Relizane. Il paraît waqila teqwa la contestation ɣef yiswiyen i d-tewwi la JS Saoura, mais tura nekkni l'essentiel nwala le classement ar wanda yewweḍ. Donc, ad smektiɣ kan d acu temliliyin n leɛḍil i d-mazal, mazal-d, donc, Lmuludya n Lezzayer akked CRB, la JS Saoura akked Biskra, Celɣum Lɛid akked Sṭif, Sṭif tesɛa 33 tneqqiḍin, ma terbeḥ timlilit-ines, ad tɛeddi ɣer wemkan wis rebɛa zdat, ad ternu ɣer la JS Saoura akked Lmuludya n Lezzayer, donc la JSK ad tuɣal ɣer wemkan wis xemsa. Tesɛa donc la JS Saoura akked l'US Biskra, diɣenni d yiwet temlilit n leɛḍil i d-mazal. Ass-akini la JSK tewwi-d ɣef les statistiques, terbaɛt n la JSK ɣer wanda tessaweḍ i 20 temliliyin i d-yellan, texdem tesɛa temliliyin terbeḥ-itent, tmanya texdem-itent match nul, tlata texṣer-itent. Attan deg umkan wis rebɛa, tesɛa 35 tneqqiḍin, tewwi-d 23 n yiswiyen, wwin-as-id 12 yiswiyen, donc une différence positive n 11 n yiswiyen. Donc, c'est un bon résultat pour la JSK. Ur yezmir ara ad t-yenker yiwen, attan deg umkan wis rebɛa, d ayen lɛali. Tura ad nuɣal ɣer temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Larebɛa. Ad d-tili, akken teẓram, donc, ass n ssebt ɣef ssaɛtin d uzgen, à 14h30, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ, deg unnar umi qqaren Smaɛil Mexluf, di Larebɛa. Donc, d yiwet n temlilit ara yesselḥu umfarag Bekwasa, ad t-iɛiwen Salawǧi, Ḥaǧi akked Fasiḥ. D wikini. Donc, il y a deux arbitres de touche plus un quatrième arbitre, akken teẓram. Bekwasa, ad nesmekti kan, d netta i yellan d amfarag n temlilit gar l'USMA akked JSK, ifuken ulac ar ulac, akken teẓram, ass n tlata furar akini iɛeddan, c'est un match en retard, teẓram, yettwawexxer s waṭas, u akken teẓram, la JSK ur s-yeɛǧib ara lḥal, imferrǧen n la JSK ur sen-yeɛǧib ara lḥal amek yesselḥa timlilit-akini. Donc, yella lxuf ɣef l'arbitre-akini, neḍmeɛ ad yeɛdel gar snat temliliyin, snat trebbuyaɛ. Voilà, d waki kan i nezmer ad as-d-nini. Larebɛa attan deg umkan wis 10 s 25 tneqqiḍin. Yeffeɣ-d lehdur belli imyuraren-ines ur sen-yeɛǧib ara lḥal ideg i ttilin, ur ttwaxellṣen ara. Yezmer lḥal, ɛla ḥsab akken d-ffɣent kra les informations, qqaren yezmer lḥal l'équipe de réserve ara yelɛben d la JSK, meɛna yezmer lḥal c'est un piège, akken t-id-nnan kra, nnan-ak yezmer lḥal bɣan kan ad kellxen, d l'équipe de réserve ara, l'équipe réserve ara ileɛben d la JSK, meɛna ma d-yaweḍ wass-nni ad d-teffeɣ l'équipe-nsen type, l'équipe, akken teẓram, i ixedmen dakini deg unnar umenzu n novembre akked la JSK, di temlilit asmi yebda tilɣuɣa, yiwen yiswi ɣer yiwen. Donc, voilà amek i d-tella temlilit. Ad d-nesmekti kan diɣenni, donc, Larebɛa tineggura-agi tuɣal-d teǧhed cwiya, terbeḥ deg unnar-is l'USMA sin yiswiyen ɣer ulac, u terza ɣer Celɛum Lɛid, texdem match nul dinna, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc, attan d tarbaɛt iban-d akkenni belli tuɣal-d mliḥ tineggura-yakini. Voilà d acu i nezmer ad as-id-nini. Tura ad nuɣal ɣer tilɣuɣa, timliliyin i d-iteddun n wass wis 21. Tlata temliliyin ad ttwawexxrent, d takini d l'Olympique Lemdeyya akked CRB, Sṭif akked Lmuludya n Wehran, la JS Ṣawra akked Celɣum Lɛid. Tikini ad ttwawexxrent, ay xaṭer tirebbuyaɛ akini merra ad urarent la coupe, la Champions League akked la Coupe de la CAF. Ass n 11 akini meɣres, CRB ad turar nettat akked terbaɛt n Galaxy. Ass n 12 meɣres, Sṭif ad turar nettat akked Amazulu n l'Afrique du Sud. Galaxy n tmurt Rrif, Rrif n l'Afrique du Sud, ttuɣ isem-is amek akken i s-qqaren. Ass n wis 13 n meɣres ad turar la JS Ṣawra akked L'Ittihad. Donc, les matchs akini ad ttwaruportin, tilɣuɣa, Sṭif akked Muludya n Wehran, la JS Ṣawra, Celɣum Lɛid, l'Olympique Lemdeyya akked CRB. Ad nesmekti kan dɣa di les compétitions africaines akini, Sṭif attan deg umkan wis tlata di le groupe B ideg yetturar. CRB attan deg umkan wis sin di le groupe C yetturar, ma la JS Saoura attan deg umkan wis sin di le groupe B. Voilà d acu i nezmer ad d-nini. Ma d timliliyin nniḍen, donc ad d-tili Biskra akked l'USMA ass n lǧemɛa-yakini zdat-neɣ. Ass n ssebt, Larebɛa akked JSK, Nnehd akked Cclef. Ma d ass n lḥedd, ad turar Lmuludya n Lezzayer akked Relizane, donc dimanche 13 mars, Lmuludya n Lezzayer akked Relizane, CSC akked Lwidad n Tlemsan, Paradou akked NC Magra. Voilà f ayen yeɛnan ilɣuɣa. Yeffeɣ-d ass-akini, amek i s-qqaren, le communiqué la commission de discipline. Donc, tconfirmi-d la commission de discipline belli Ṭalaḥ yesɛa un avertissement, akked diɣenni d Ṭalaḥ akked Menṣuri. Voilà. I sin tura sɛan des avertissements. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Bɣiɣ kan ad d-nuɣal akkagi fell-as, ad d-nawi un minimum d'informations pour marquer leqdic-nneɣ yettkemmil akken nezmer, akken i nwulef. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ttuɣ kan ur wen-id-nniɣ ara, akka ar zdat ad nbeddel kra di leqdic-nneɣ. Bien sûr, le micro ouvert nezmer ad t-id-nerr à tout moment. D acu ilaq ad nẓer d wi d wi ara nehder. Hada ma kan. C'est tout, la seule condition. Mulac, nekkni ad nettkemmil l'information. Le rendez-vous d'information ad d-yettili daymen ɣef 9 d asawen. Ma tebɣam ad teslem d acu yellan, d acu yettrajin, ladɣa leqdic n la JSK akked tilɣuɣa en général. Une dernière information, ruḥet ar la page Facebook n la JSK, provisoire, meɛna officiel, mazal-itt tɛeṭṭel akkenni. Donc, xedmen un sondage, le meilleur joueur du mois. Xedmen-d ttṣawar n kra n yimyuraren n la JSK, ruḥet ad d-tikkim, ad d-tawim, ad d-txeyyrem anwa i d ajewwur i yuraren mliḥ deg wayyur-akini, donc, ideg nella, neɣ deg wayyur iɛeddan, bac akka ad t-id-valorizin akken xeddmen kra nniḍen. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ, d acu nniḍen, d acu nniḍen, ttuɣ d acu akken i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ma yella kra n ttut, akka zdat ad t-id-nawi. Voilà, ar tufat, ad d-nemlilet ussan nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.